Ito ang bebe ko. Ako po ay si Eko. Eko, Eko, Eko. Eko, Eko, Eko. Eko, Eko, Eko. Eko, Eko, Eko. Close open. Close open. Close open. Close open. Tawa ka na tawa. Akit-cute mo. Anak ka ba ni, Jervin at Joanne? Huh? Super cute, bebe. Ah? Gigil. Kiss. Mami. Kiss. Mami. Kiss mami, anak. Ito, pupunta siya. Kikiss niya ako. Kiss mami, anak.